Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Lakhain ko ratrok Duarba Gori constituency ke parlopon lakhahini dolamara bapuram tokbi arong adung kedo North East India angkang along anong nam chithang dun plong along ri Lokimon Asram Anparta Purwa Kengri Lokimon Adawan Pialong Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Kapin Khatona Tengpen Jasimet Sokphek A Anglong along Lokimon Adawan Pi Kikim Kirang Kepang Chengpon Jiaphan Karbianglong ADC Sangpi Nirula Phangchopi ADC official staff lapen KAC Education EM Richard Togbi Anparta local MAC atu kahumrida Lesson si labang so kahumridam aporahut Karbianglong District Commissioner Kaningje Ponatengke Lokimon Adawan Pi Kikim Kirang Ponjia Phan Pen Chenglok Ason Kachingthur Asayamo Kiklem Ponjia Phan Assam Government lapen KAC atumpen Nonamat kuti pho tangka panongsi bangso ang kangalong kachingthur asai ke klempon jiaphan saideng pon phitpo pusi ningje pon kup an kini ke wanglong pot ning charong pik lapen ladak ha ladak ke cheng pen get pen nang kilut an pen ta ning charong pik ing thil jira sonsineli theklong lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta ing thil et sonse theklong la se pini arni ke la ka do ka ve kar bia rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phangchol par pi lo dak nili ke wanglong apot sitame lapen nili ladak pini ke wangke ladak hempu pen da nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason fil pe ne lahai litum akaching hone chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma si scheme pe nang andeng pon nang jipulo la sini litum pini spot nang kelang lo acara scheme ke chengbom lo la pen litum prapjin pen lahai scheme ta mesen pen ka dokave dolamara rat la pen dak Lokimon aphan ke kroya korte ing jitum an pen a hidrumi en sin litum la sokam chengpon thuko pusin litum pini ladak anang ke humri Labang sojai megahut Lokimon Aron Akuru Puru Madaning Tihen Seklapen Lokimon Sanghalong Saipu Kong Gandhiram Timung atum pen chenglok ki theki dingatum chitong dunsi sayang deng RD doklong pen pachun pon lapen Anparta DC aki hai pisutami nangka humri ke bangahut ninging sampik lapen ninging thir et asonsi chithek pon long lapen kurualong sutami hirjumeta johang pon long apot ningarong piklo pusi kahumridam aporahut aning aklong alam chipaklang tekan example se tikang loje itung dak loke charli osomatum sami ke charli dun pen ke paprang lun pe kangting pen on tami kathyang na ke thek dun longji kathyang na ki dudunji hala so kama tha pen join ni sipini aso mai long sami lam than tikan Diring pen Thompson terang report KTV News Kedamtang pai ni phain ko rapho ani lakhain ko ratrok Duarba Gori constituency ke parlopon Langkhang arong Harlongbi Velongbi College Principal Karlitang Yunali rong hangpi bangso pirthe pen che otanglo Ahok pirthe munit nang kahachelake malomso vera phanchot mate malomso phan pirthe aliralo nang kelanga phanchot jongsi pirthe ke bang ason thot puthot chomrong mi along satami apornang lelote madu satami so pirthe che osi arnisi puthot chomrong mi chedam thunangji Lason si monita kailake pini dokok positami pinap avidet tahai. Lason thak si Hanboka Harlongbi Belongbi College along principal late Yunali rong hang pisitami alangli pirthe pen akopai kelang no penajok labang so pirthe pen che otekang nang koklo. Alangli kache voijui ajok isi Duarba Gori constituency rada tumaphan kana hok thitan binonglo. Lapen haladak Harlongbi Belongbi College along ke Principal Kiman Chenga Bang Philo. Surihinira Nerkep Asengkan Pen Pining Surihinira Enkora Pia Sengkan Anlo Principal Asai Labang So College along ki Klempon. Principal Asai ki Klempon bom apora hut satami alangli mesen pensi ki Klemdam pon pusi alangli along loka charli dunbek atum pen than pon. Anparta alangli Labang So Pirthe dotik apora hut Karlitang Principal Yunali rong hangpi Duarba Gori Basapi amelong satami Kongchun pi arpu setami klempon lang pusi pachini pon. Lapen alangli chor missing terang ahin pen ke pachini pon atengke kedamtang bomta arnisi ke so kachelang jiaphan Dipo Rengpoli Hospital along ansi chepon lo. Lapen haladak un elopura puthot Dipo Medical College and Hospital along ansi pon thudet pen ICU room along ghonta krehini an dipon lo. Bonta la anapor bidera phi ke miang thek abidet lo.
Api tu doktor atum pen ke pacini pon tu lang salongsi lang do olopu ajok kalitang principal Yunali rong hangpi ko pai kilang no pen ajok achor adonarap aphan che utikangsi hello benga pirthe an sangtet chu endang juilo là non sebuah yui halong di college principal alang ni mana sampai jurnali orang itu alang di college dan it laso halong di college itu bukan alang di principal suruh kalau suruh kan sini kita beri ni kita berikan apa dalam rapat ni masih nona bang ke kita tentang kita tentang arilo nona arilo Barani atau kan dengan kisah dari masih ni itu orang sekian sekolah so cikon nolong masih kisah pakai ansias boleh kan dapat cikan pun cikon dapat dari kuliah longan yang letam ada kait pen di junian dapat sangat no junian dapat dapat orang ni dapat di tuhan neluk masih dalam rilis dan tadi cukup lagi kuat sangat berapa sangat lagi sangat jauh dan sudah kan Diring pen Thompson terang report KTV News Khatkhati Police Station angkang kidam tang pai pai ni pai koi rapor ni anaru por pai krihinia por malom la Horizon Barua Complex atheng no to wara long pen ino da bang pori deng long pen drugs mati heroin keneptun long Kai kia son Khatkhati Raikom sai kia tumpen kiton kilang asai ka chiklem bom apora hut ino da bang pu Khatkhati pen la Horizon anu chukidam bom apora hut Raikom sai kia tumpen kirika kuruk dun asai deng ponsi la so hut sabona hom I hom long ponsi kelong pon sabona hom arlo along drugs mati phere mi rakia hormu pusi pangthek pondong lapen la solong inut nagang brunga to dia sor karlitang iman alias of robikul Islam arta thom kebrahini pusi pangthek pon adun chuka chingnang cheka bang phuaphan arona ting pen Khatkhati Raikom sai kha tum pen chepari deng ponsi kelong pon heroin aphai gram kris sira tokbor pharo trok cap an do pusi pachini pon lapen la bangso sai long Khatkhati o sinitul sai kia si aison turn siam lapen alangli risang ho tum pen si arni wang ason thak asaya bang chepachon pon dong News report KTV News Lakhasir Cap Amrain constituency ke parlo pon jerkin deng pen kachelo kilometer phosose motha parong arta pinangana ningkan dulo banaki misana to war kawide de jok hithi ke dam ke bang lapen osomaratum lokachali dam ke bang pinangana kisung chetong ponanglo lapusana kisung puchini si BJP aratoria song atum lapen KECM Rina Tirang pimatha ponsi alang litum akang hon pen jerkin deng pen motha rong kimi an kilometer troksi susia to war harlong ki thok pipon non malom do de sang se selam pipondo Labang so kirap chi theklong si motharong arada tum ning karong chi pisi pherang kya tum ka humri da mahut kirap ve ka bang phi em Rina Tirang pya phan ka choro pa jirpon sida atiri bangke da muthalo manon da ku bang rong ni lo la ni bangke luar kuning di lo bang ki yo penon rong rap lo lana man am se suri ta dom pa ye Sokari SDB yang kami merong rong sarang sanjok tidur kamera bang tidur nasi di bang rong bari makamura sini tidak sini tidur masih nak hejong ini tu PS presiden Holpen agate kami tahu lah baju anjing kita kan sini pun masih suara bang berapa sekarang lipan suruh naik datang uri lintung uri ketaman lo seorang sedikit kan habis kan paksi kerap kawan running bombo kasih mana langsung kami ini kita kasih sama kena kawan kami ini lah kenal beralo nanti kami dia spesial niat asumsi ini tuh abang tuh diberikan sih nanti ini baik jom pen banong sini kenang litum labangso atwar kahenoge pena anikan dolo bang si tame non abang iem nangli kum panang rap lokon nangli tum ning karong abang sok ta suri orang lipan kadon itu bangan arong arab la SIB angkang kapatuan bang tum sancho di juga sancho di arab stan juru lo lang
Lasimo thara da tumpen kachuning ripon mate kaning je pon thuke non ason thot aning ke me pen nang kera pason thot si moge bang jilang arnis tami me sena towar mate towar ki ek lapen kapre kavar size tami naki pi pon thuje pansi mo thara da tumpen chuning ripadopon. News report KTV News. Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hak me kardom.